Rumah tangga yang diberkati Tuhan, padao sian angka perselisihan, sedapat mungkin bisa saling mengerti. Na leleng ho anggi jolongku, perasaan haru dari anak-anak kita, gabe angkon nangkin be. Orang asal didok naeng ulang tahun tete nangis, sedikit-sedikit nangis. Jadi ndang alani daonan. Molo ro ho tu jabungku anggi, na mamboan martabak telor ma dohot martabak bangka, tongka-tongka on. Unang na paboahon na marbada. Da, ndang huboto dope manimbangi, karena rumah tangga tidak ada yang sempurna. Semakin dewasa lah, semakin dewasa, hormat akan orang tua, burju ho tu namboru, baik itu namboru itu, burju tu amangboru, burju sama eda-eda, markeluarga, marhombar balok, burju. Tengok kakak, semua kakak kenal. Ndang alani na adong asa burju. Sian pangkataion do, sian pambahenan, bisa dikenal orang kalau kita berbuat baik. Da, jadi tu si Aldi dohot tu si Desi, sahali, ndang tolap gogo dope mambahen na lebih singkop, anggo rohana na singkop, na lebih singkop, bahenon nami tu ho anggi. Alai on dope na tolap nami, jolo saharam do asa 100 haram. Otik pe i na sabulung i sange-sange pe anggi, las ma roham manjalo, baen ma i sebagai kenang-kenangan. Unang i tour guide, ya. Ini mau tahu, non, kenang-kenangan dari kakak, ya. Lalu untuk ke depannya kita akan semakin dekat. Kita do i huta boru, kita do masisungkunan. Apapun yang terjadi, kita harus saling menopang, ya. Baik di ekonomi, di support untuk pekerjaan, kita sudah banyak rencana-rencana yang akan kita kerjakan di kemudian hari. Semoga kita berhasil, tetap akur, tetap awet, na marhahamaranggi, na marpariban anggi. Horas ma. Songon i, naposo, dia dua puluh. Des. Des. Kebetulan, anu, tahu sudah dia. Ro anggi, sampai hari pernikahanmu, Bang Sedarion. Kebetulan naro, kita suka gunung. Jadi memang anak dulu buru, anak malam itu dia mau. Angkup ni sangge-sangge so saotik on, huparade do anggi perabotan ala na tong mansai do ho, asa huboto ho mangalilini ho. Hukonsep melalui angka barudak-barudak. Jadi hupangido ma jo tu hamu marsantabi, andorang so dipasahat angka paribanku dope ulos, hami ma jo parjolo na pasahathon angka perkakas, kulkas, TV, parabola lagi di India. Sabar, ya. Mobil, jabunta i, jabunta i. Oke. On ma jo na on, panjae, atau na on galasna, lengkap lah, ya. Rejikon, las ma roham anggi manjalo. Sendok ni sayur. Nah, ini asa marsayur hamu, unang holan na tolor sajo, ya. Dengan Indomie, ya. Musiknya hari ini mah sudah.